Урок Тарсоның үзінші кластың үгіренжелері алының клубын зырмаңзырапшалар. Бұ олғынырның қынғын орны пұлша. Бүкінірді олығыз қызы жықтыр шибіргі 3 февральға жарылдылғын пайрамға темненчілер. Арқыстарының осты парша Дима Майнагашев. Кішік олығыз қаттық базы әзістік үнінің оға шапшан қайынша. Шақығылар перергілі маңнынша. Үгіренжелер армия дешілі ортық алып, сарынар толтыршалар. Қызы жықтыр олығыстырдың бірде қалбенжелер. Олғынырның тоқынша Нина Качалорова. Хойбул Алның кішік шұртығы жылары сцена сығырғы оғақынадырлар. Олардың өнері аймақ байрамдарына шазапша. Аймақ республика сеніндегі шайеша марығларды олар өткін аралыздырғы күстеншелер. Біздің мероприятиялық рай школ дейтірші. Мұнда свет жоқ бұл бұршы. Анар біздің школ дейтірші. А свет болғанда рай мероприятиялық мұнда клуб дейтірлі. Біздің бұл свет временнылы дергішәрер, свет пазуқ үсіпірір, и біздің пазуқ мероприятиялыр, прай школы дейштірілер. Біздің физкультура уроктары дейх, тасқар ештірілер, соқта болзы біздің тасқар ештірші, біздің соқлы болзы, мінді уже свет чоқ шырды, бұда файы дейштіршіңгі келсе. Клубта әдөк библиотека орнықша, олған ырмында көп тұз ертерәдірлер. Книга журналарына қығырып, олар уроктарды алғаны пілістеріне тұйчалар. Ибдегі тоқсың шардығы мұндоқ темнәлчі. Сообщение пішілі школадың, ам уже мостың ары сообщение, вот, ам как раз көшіміз мұнда бұл книгіні көрліп, тапшы сол сообщениені мостың ары. Третий класс хапергенер мозг. Сағым культура туризмның астында сөрен. Харата санығыла көрліп барған. 40 жыл мұның алынанды пүткен клубты тексе тықтық тоқыстары бірде еділбен. Ірікті барған кезік шіктік орынар көп, шылығы тудылбенже. Андығда болза, культура туризмның тоғызы толдырызның апарылша. Сарын көгілер шайылша, бірай көрліп барған мероприятиялар ертерілше.